Takulandirani ku AMTV Malawi, kuchimake kwa nkhani zenizeni. Ngati nkhani imeneyo kuno kulibe, dziwani kuti nkhani imeneyo ndi yabodza. Nkhani yokhudza za mphamvu za magetsi, msonkhano umodzi kuti Mission 300, kunena kuti atsogoleri a maiko a Africa mothandizidwa ndi bungwe la World Bank komanso African Development Bank aonetsetse kuti pofika chaka cha 2030 anthu okwana 300 million maiko a Africa akhale ndi mwayi okhala ndi mphamvu za magetsi. Timakamba kuti mmene a President a dziko lino, Dr Lazarus McCarthy Chakwera, amatenga ulamuliro wa dziko lino, anthu 9 okha ndi omwetu mwa anthu 100 aliwonse ndi omwe ali nawo mwayi okhala ndi mphamvu za magetsi. Koma pafika pano ino 2025, pakali panopo ndithu ndi anthu 25 mwa anthu 100 aliwonse omwetu ali ndi mwayi okhala ndi mphamvu za magetsi mdziko muno. Nde ndege imene wakwera mtsogoleri wa dziko lino imene yafika ndithu mmene mukuonera mchithunzimo, komanso iyayi injini yake tsopano pang'ono-pang'ono kuzizira kuti tsopano a President afika pano. Akuluakulu osiyanasiyana amene afika pano kuwachingamira a President ayi nawonso akuyandikira kumeneku. Ndaonapo ndithu nduna za boma, achili kwa nduna ndi akuluakulu osiyanasiyana a boma nawonso ali pano. Nyengo kuno kulilongwe mitambo ndithu komanso mvula yamawawa patali patali. Si mvula amene ndinganene kuti yoti mpana munthu kuti ayi katikati kunyowa, ayi, ndi mvula ndithu yamawawa chabe. Muja makhalira ndingotekeza mwina muja mwezi uja wozizira kwambiri wa June, imakhala kati kampemera chabe, ndi imene zilili. Koma monga mukudziwa, nyengo ino ndi yadzinja, ndi mvula ikumamenya ndithu kwambiri, monganso momwenso chitiranso maboma enanso a mdziko muno. Ndimakamba kuti President wa dziko lino akuchokeratu ku msonkhano umenewu okambirana ndithu za mphamvu za magetsi. Kumene kunso tali ndi mwayi okumananso ndi atsogoleri osiyanasiyana, kuphatikizapo President wa dziko la Zambia, Hakainde Hichilema, komanso mwazina akambiranaponso nkhani zosiyanasiyana. Pano ndi mzanga mtolankhani wathu Beatrice Mwape. Beatrice, umatsatiratu mmene a President ayendera ku msonkhano umenewu wa amene ukudziwa kuti Mission 300. Mwina ndi ziti zina ziti zimene unatolapo kuzitsatira kuti Amalawi nawonso azitsatira, zikufunikanso makamaka kwa msonkhano ngati umenewu? Mongotambasulirapo mmene unafotokozera, ndi msonkhano kuti atsogoleri amenewa amakambirana kuti kodi tipanga bwanji kuti anthu athu akhale ndi mphamvu makamaka za magetsi zokwanira. Nde chenicheni cholinga chake nchonena kuti ikamafika 2030 anthu mu Africa munomu akhale kuti anthu 300 million ali ndi mphamvu ya magetsi imeneyi kuti iwathandizire m'magawo osiyanasiyana. Ndiye mwina mongofotokozapo, pa msonkhano umenewu dziko la Malawi ladzipereka kunena kuti pomafika mchaka cha 2030 ikhala yachulutsa chiwerengero cha anthu amene ali ndi magetsi kufika pa 70 pa 100 aliwonse. Monga mukudziwira, panopo tili pa 25 pa 100, kuchokera pa 9 pa 100 ngati mene zinalili m'mbuyomu. Ndiye cholinga nchonena kuti dziko la Malawi likhalenso ndi anthu amene ali ndi kuthekera kuti apeze mphamvu za magetsi zokwanira. Mongofotokozerapo mmawu awo, President ali kumeneko anafotokoza kunena kuti pakufunika kuti mayiko amu Africa, makamaka atsogoleri amene atenga nawo mbali pa msonkhano umenewu, agwirane manja kuti agwirire ntchito zawo limodzi poonetsetsa kuti akuthandizana makamaka pakapezedwe ka mphamvu. Monga mukudziwira, mchigawo cha Africa kunoko kwambiri magetsi timapeza kudzera ku madzi, koma papezekenso njira zina zonena kuti mayiko amene wawo agwiritse ntchito. Kuli magetsi amphamvu ya dzuwa, magetsi opangidwa kuchoka kumphamvu kumphepo chabe. Ndi angapange zotani kuti zimenezi zitheke? Ndiye mwina mongotambasulirapo anafotokoza zimenezi. Anafotokozanso kunena kuti izi zinzothandiza kwambiri makamaka ku dziko linoli. Monga mukudziwira, pali ndondomeko ija amati ATM strategy, agriculture, tourism and mining. Kumbali ya agriculture, makamaka za ulimi, tikudziwa kuti panopo boma likulimbikitsa kuti anthu adzipanga minda ikuluikulu, ulimi wa minda ikuluikulu, ma mega farms. Kuma mega farms kumene kujako anthu akatapange mwina ulimi wa nthirira amafuna mphamvu, kaya ndi ya dzuwa yomweyo, kaya ndiyo yoti magetsi ake apukusidwa kuchoka kumadzi. Nkhani ngati zimenezi atsogoleri amene wakakambirana, ndiyoti pakhala kulumikizana kwabwino kuti mayikowa tsopano athe kugwirizana ndi kupeza njira zabwino. Zanga Beatrice, mawu ako ali mkamwa. Chimene chitika pano chotera, a President panopa akutsika ndege imeneyi. Ndiyeno chimene chitika nchonena kuti ndithu akhale pamene pachitikire mwambo onse umene akhale kuwalandira a President, pamene tu pali wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino, Dr Michael Usi, amene ndithu kuwachingamira a President mmene akufika pamene pabwalo limene la Kamuzu International Airport kuno ku Lilongwe. Ndithu nthawi lonse tikhale tikulunjika pamene pakachitikire mwambo onse owalandira a President kuti ndithu afika mdziko muno. Kuchokera ndithu kumene ku Dar es Salaam, mdziko la Tanzania, komwetu kunali msonkhano umenewu okambirana za mphamvu za magetsi. Tikambe kunena kuti kuno ku Malawi, monga ndafotokoza kunena kuti ndi anthu 25 pakali pano mwa anthu 100 aliwonse amene ali ndi mwayi okhala ndi mphamvu za magetsi. Nzanga Beatrice amafotokozabe apa, umakamba za msonkhano umene kuti ndiofunika kwambiri. Unakamba kuti kuli mphamvu za magetsi zimene timadalira kwambiri kupukusa kuchokera ku madzi, kuli zina za ma solar zimene zitaonapo ku Salima kuja, JCM Power, komanso ku Serengeti, ku Nkhotakota, komanso pamakamba za mphepo kuti kuthandizirabe mbali ngati imeneyi. Msonkhano umene overall unali ofunika motani ku maiko onse amuno mu Africa? Msonkhano umene unali ofunika chifukwa atsogoleri a mayiko amene wawa, tifotokoze kuti dziko lililonse limakhala ndi mphamvu zake. Kwina kuli dzuwa lambiri, kwina kuli madzi ambiri, kwina kumayenda mphepo yambiri. Akati agwirizane ndi kukambirana, ndi kuti akhoza kubweretsa mphamvu zija pamodzi ndi kuganiza kuti tingagawe bwanji kuti zitithandize magawo osiyanasiyana, makamaka achitukuko. Zimenezi zimene zingathandizirenso mwina kutukula mafakitale kupanga katundu osiyanasiyana kuchoka ku mphamvu zimenezi, komanso kuonetsetsa kuti akupindulira anthu, makamaka pa nkhani za malonda. Monga mukudziwira kuti mwina mafakitale aja akapanga katundu ochuluka, ndiye kuti malonda anso akhala akuyenda bwino. Ndiye zimene zitu zopindulitsa kwambiri kwa anthu amu Africa. Monga ndinatambasuliranso nthawi ija kuti zithandiza makamaka ku ATM strategy. ATM strategy amene ili kuli mining, kuti migodi iyende, pakufunika kuti dziko magetsi akhale okwanira. Magetsi akhale okwanira, fo zimene zimafuna magetsi ambiri. Ndiye kuti ku dziko linonso tikhala tikupindula chifukwa kuti tikhala ndi magetsi ambiri oti akagwira ntchito bwino. Monga mukudziwira, ngati ku dziko kunoko kuli deposit ya uranium ambiri. Tingoti kuli miyala yosiyanasiyana mtengo wapatali mdziko Yes. muno. Yambiri. Koma kuti zimene ziyezo tikwanitse kukakumba ndi kupanga process, zifunika mphamvu ngati zimene zichazo. Tikatero ndiye kuti dziko lino tikhala likuthandizika makamaka kuchitukuko. Ndiye mwina mongotambasulirako. Amene mtolankhani wathu Beatrice Mwape, ndikufunenso kanthawi kena, Beatrice, kupati mafotokoza kuti president wa dziko lino Dr. Lazarus McCarthy Chakwera wafika ndithu mdziko muno kuchokera ku Dar es Salaam, komatu anthu akakhala nawo pa msonkhano amene okambirana za mphamvu za magetsi m'mayiko amuno mu Africa, ndi thandizo lochokeratu ku bungwe la World Bank komanso African Development Bank. Ndimakamba kuti pakali pano pamene a president atsika ndege ndi mayi wa dziko lino Madam Monica Chakwera, akulunjikatu kuno ku makamakatu pamene akonza kuti pakhale mwambo onse walandira president. Ndimakamba kuti wachiwiri kwa dziko lino amene wa Dr Michael Usi ndi amene ndithu akuwachingamira a president pamene ndithu akufika pamene palo limene la ndege la Kamuzu International kuno ku Lilongwe. Ndimakamba pali nduna zosiyanasiyana za boma, achiwiri kwa nduna alipompa kudzachingamiratu a president pamene afika mdziko muno. Timakamba kuti masomphenya aja Malawi 2063 sangatheke mdziko muno ngati nkhani za magetsi zili zotiona timina magetsi mathemathema. Ndimapekanso chitsanzo masiku apitawa, timafotokozera kumafotokoza mtundu wa Malawi ngati mtolankhani tikudziwa mmene zimakhalira maiko anzathu mwina wena wayandikana nawo ngati Zambia o South Africa, kumakhala ndi kuzima magetsi kuja mwina maola ndithu ochuluka, mwina 21, ena 17. Kwakha South Africa wambo ndinaona kuti mwina zigawo zigawo, mafezi mafezi, magetsi akuti akatha kuti ndizofunika pachi magetsi adzipezeka chifukwa cha masomphenya kuti tikwaniritse a 2063, Beatrice. Gawo lina lalikulu masomphenya a 2063 ndionena kuti dziko lino lizitha kupanga zinthu pazokha, makamaka kupititsa patsogolo ntchito za mafakitale. Mungotambasulirako, posachedwa pataona kukutsegulidwa Magwero Industrial Park, panayinso mapaki ena. Cholinga chake chonena kuti dziko lino lizitha kupanga produce zinthu zambiri pazokha. Koma zidi zimenezi zitheka bwanji? Zitheka pokhapokha tili ndi mphamvu ya magetsi yokwanira, chifukwa zimene mphamvu zimene zimene zitathandizire kuti ngati mwina kuli factory yopanga kandi juice, factory yopanga process kandi achina likuniphala ndi zina zinzake, izi zitheke chifukwa chonena kuti magetsi oti apange power mamashini ndi zina zinzake alipo okwanira. Ndetu zikatero dziko lino lizikhala ndi katundu ambiri oti tikhoza kugulitsa kunja kwa dziko lino. Tikhala ndi zinthu zambiri zopezeka pansika, anthu savutika kupeza zinthu. Nde magetsi amene wawa ndofunika kwambiri, popeza akabwera pamodzi akhala ambiri oti akhoza kuthandizira magawo ochuluka achitukuko cha dziko lino. Chimodzimodzinso kumbali ya zokopa alendo, dziko lino lili ndi zinthu zambiri zothandizira kuzokopa alendo ngati mahotelo ndi zina zinzake. Koma kodi nanga anthu akasangalala bwanji malo amene mcha ngati magetsi palibe, kapena malo amene ajaoneka bwino bwanji ngati palibe mphamvu ya magetsi? Nde zimenezi ndi zofunika kwambiri chifukwa anthu akapita malo ngati amene aja zokopa alendo, akafuna akaone zinthu zabwino, akasangalale, pafunika magetsi ndithu. Nde izi zinthu zofunika kwambiri chifukwa zithandizira magawo amenewo. Makamba kuti pa Pali mwambo ndithu kuti tsopano mtsogoleri wa dziko lino kumulandira kuti wafika ndithu pa bwalo limene la ndege la Kamuzu International kuno ku Lilongwe. Ndipo wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino, Dr Michael Usi, ndomwe ali kale pamenepa ndithu kuwachingamira a President. Ndaonaponso pali nduna zaboma, ndafotokozapo, ndaonapo wachiwiri kwa nduna alipompa, ndaonaponso mlembi ku office ya President ndi Cabinet, a Colleen Zamba, nawonso ali pomwepa, nduna ku Gender, a Jean Sendeza, ndaonaponso ku nduna za malo, agumba alipompa, ndaonaponso ndithu aching'oma amene akunduna ndithu zachitetezo cha mdziko, nawonso ndi apolisi alipompa ndithu zachingamira President wa dziko lino. Ndaonaponso a Joyce Chitsulo, nawonso akainga nangozo, nawonso alipompa ndithu, osewa zachingamira a President. Nthungululu zimene zikumvekazo kuchingamira a President kuti afika ndithu bwalo limeneli la Kamuzu International, makamaka kufika kuno kumudzi kuchokeratu ku Dar es Salaam mdziko la Tanzania, kumene akhano pa msonkhano okambirana za mphamvu za magetsi, kuonetsa kuti mayiko amu Africa akhale ndi mwayi okhala ndi mphamvu za magetsi. Timafotokoza kunena kuti magetsi ndi ofunika kwambiri chifukwa palibe dziko lomwe lingatukuke popanda kukhala ndi mphamvu za magetsi. Ndiye kukumana kwa atsogoleri amene akumana kumeneko, atsogoleri oposa 12, amakambirana makamaka kuti ngati atsogoleri adzimvana chimodzi kuti nkhani za mphamvu za magetsi zipite patsogolo, kuonetsa kuti pomafika 2030 anthu ndithu anthu pofika 2030 anthu 300 million adzakhale ndi mwayi okhala ndi mphamvu za magetsi. Kumeneko President ananso ndi mwayi osayinanso ndalama zinanso kumeneko. Tizanga Beatrice, unayitsatira nkhani imeneyi. Zonadi, kumenekunso a President asayinira ndalama zokwana 300 million US dollars. Kwakukulu nkhani yake ndionena kuti dziko lino lipititse patsogolo makamaka masomphenya amene afotokoza kapena kudzipereka kumene boma lafotokoza kuti kamafika mchaka cha 2030 anthu 70 pa 100 akhale kuti ali ndi mphamvu za magetsi. Ndiye kumene kunso zina zimene zachitika zimenezo. Kuphatikiza pamenepo, anakumananso ndi mtsogoleri wa dziko la Zambia, Hakainde Hichilema, kumene amakambirana kuti kodi dziko la Malawi ndi Zambia lingapititse bwanji makamaka ubale wake tikayang'anitsitsa mbali ya magetsi yomweyo, mbali ya magetsi yomweyo. Ndiye kwakukulu kuti tipanga bwanji kuti kodi malonda pakati pa maiko amenewa apite patsogolo pogwiritsa ntchito kuthekera popezeka kwa mphamvu za magetsi zimene maiko amenewawa ali nawo. Ndiye zina mwa zimene anakambirananso kumeneko ndi zimene zizi pa msonkhano umenewu. Chimene chitikapita kusanga tsopano amene amankha mtolankhani wa Beatrice Mwape panopa, chine chochotozo, a President alowa ndithu mu lounge momwe ndithu alendo olemekeza kwambiri amafikiramo ndithu, menemo akuwalandira ndithu wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino, Michael Usi, Dr Michael Usi, ndithu wachingamira President. Ndiye kunonso kunja kuno kwasonkhana khwimbi la anthu lomwetu likufuna kungoona mtsogoleri wawo kuti wafika ndithu pano pa bwalo la ndege la Kamuzu International, kuti wafika ndithu kuno kumudzi kumulandira mtsogoleri. Anthu ochulukatu amenenso ali kuno kunja kuno kuchingamira President. Ndithudi, pali anthu ochuluka amene asonkhana kudzalandira mtsogoleri wa dziko lino kuchokera ku ulendo umenewu. Anthu ambiri ndithu akuimba nyimbo zoti akukondwera ndi zimene zachitika ku msonkhano umenewu, makamaka akayang'ana mwina phindu limene atalipeze mayiko amene wawo akagwiritsa ntchito zimene akambirana ku msonkhano umenewu, kuti tonse kapena onse anthu athe kupindula ku zimenezizi. Ndi anthu ochuluka ndithu amene abwera kuti adzalandire mtsogoleri wa dziko lino lero pamene wafika kuchokera mdziko limeneli la Tanzania. Zoona, amene zathu mtolankhani wathu Beatrice Mwape amene tinali kuno limodzi kuno kubwalo la ndege la Kamuzu International kuno ku Lilongwe. Kuno ku Malawi mphamvu za magetsi timadaliratu zochokera ndithu zija mawaya cha ESCOM, matinati national grid, komanso off grid imene timakamba kuti magetsi amene ndithu a solar. Komano President a dziko lino masomphenya adaonetsa kuti makampani osiyanasiyananso amenenso amapanga mphamvu za magetsi yochokera kudzuwa, magetsi amenewa abwera zambiri ntchito zawo mdziko muno. Ndiye magetsi amenewa timakamba kuti alipo ngati kuja ku Nkhotakota, ku Serengeti, komanso ku JCM Power ku Golomoti, komanso msewu omwewu wa Salima amene audziwa bwino kwambiri, kumene kunso kuli ma plant amenewo a solar ochuluka kwambiri amene amathandizira kunso kwambiri kuti mphamvu za magetsi amenewa adzilowa mmawaya amenewa timadziwa a ESCOM, kuti mphamvu za magetsi zikhale zochuluka. Ndiye ku msonkhano umene wa President zanga Beatrice Mwape anayankhulapo komwe analonjezanso kuti iwonso nawonso ngati a President afuna nawo masomphenya onena kuti anthu pano alipo 25 amene akutha kupeza mwayi wa magetsi, access to electricity. Komano akufunitsitsa kunena kuti anthu ichoke pamenepa pakuti anthu aliwonse 25 aliwonse azikhale mwayi wamagetsi, pa anthu 100 aliwonse anthu 25 azikhale mwayi wamagetsi. Akufuna kuti by 2030 azikhala anthu 70. Zimene zofunika bwanji, zanga Beatrice? Izi zinthu zofunika kwambiri tikayang'ana ku chitukuko cha dziko lino. Monga mukudziwa, magetsi ndiofunika kwambiri kuchina chilichonse chimene timachita pa dziko lapansi, ngakhalenso ku nyumba kumene, kupatula mafactory ndi zina zotero. Ndiye ndipo pa msonkhano umene mtsogoleri wa dziko lino anafotokoza kunena kuti nkofunika kuti makampani amene wawa, makamaka amene amapanga mphamvu za magetsi zimene zizi, akhale ndi kuthekera konena kuti akhoza kugwira ntchito zawo mosavutikira komanso mothandizidwa ndi magawo ena ndi ena ofunikira. Mwachina chimene anafotokozapo kwambiri nchonena kuti mpofunika kuonetsetsa kuti makampani ngati amene wawa, tilekeze ngati achina Escom amene amagawa mphamvu za magetsi, akhale ndi ndalama ndithu kapena thandizo lokwanira, makamaka kuti athe kugwira ntchito zawo kufikira anthu, popeza magetsi akagulitsidwa, mwina magawo ngati a Escom amayeneka kuti adzigawa. Pakufunikanso kuti pakhale kuthekera kuti makampani ngati amene wawa akhale ndi mphamvu, akhale ndi ndalama, akhale ndi chithandizo chokwanira, makamaka kuti pakafunika kuti kodi tikalumikiza magetsi uku, mukudziwa kuli mapulogalamu ngati achina MAREP aja, zonse zija cholinga chake nchonena kuti zikafikire anthu amene akufuna magetsi, awonjezere kuchuluka kwa anthu amene akufuna magetsi mdziko. Ndi makampani ngati amene wawo, ngati achina Escomuwa, athe kukhala ndi kuthekera kuti akagawe magetsi amene wa madera akumudzi pofikira wina aliyense, pakuti cholinga chake nkuti anthu akumudzi kapena anthu ochuluka apeze magetsi amene wawa. Zimenenso kuphatikiza ngati kuthekera kwa makampani ngati Egenco imapanga magetsi, kumakhala zinthu zofunikira, mamashini akonzedwe, mamashini akhale apamwamba, apange upgrade masystem awo ndi zina zotero. Makampani ngati amene ajawo akhale ndi kuthekera kuti pakafunika kuti akonze chinthu china chake chiwathandizire pa ntchito yawo, athe kupanga, kuti cholinga chenicheni chokuti pofika 2030 anthu 300 million mu Africa muno athe kukhala ndi magetsi zitheke. Ndiye ndi pempho limene anapereka kwa mayiko akusogolera anzawo a mayiko a mu Africa kuti ngati chigawo cha mu Africa tigwire ntchito limodzi, chifukwa tikaphatikiza kuthekera kwa mphamvu zathuzi, ndiye kuti zinthu ziyenda mwamya, ziyenda mwasee, kuti cholinga chimene tikufuna kuti wina aliyense akakhale ndi magetsi, kaya ndi wamtawuni kaya ndi wakumudzi, apeze mphamvu zimene zimosavuta, zikhale zotheka mayiko a mu Africa. Zanga Biti, mawa kwali mkamwa. Chimene chasangalatsa kwambiri msonkhano umenewo kuti kunati kuyenera kuti apresident a dziko kakhaleko, chifukwa kuti zina zimene amaunika kwambiri zina kuti dziko ngati palokha ngamene Malawi samangoona palokha kuti chipange za mphamvu za magetsi. Palopa msonkhano umenewo walozera kuti tsopano mayikowa adzipanga zimodzi, adzipangira limodzi regional, kuonetsa kuti mayiko onse ngati chigawo azipanga zimodzi, osati ngati dziko palokha kuti ife mfuna magetsi achuluke, ayi, ngati mayiko onse azipanga limodzi zinthu zofunika kwa zimenezi. Izi zofunika kwambiri. Mwina mongotambasulako, mukumbukira mbuyo mupanali Mozambiki, dziko la Malawi ndi Mozambiki anapangapo za Malawi Interconnector. Nkhani yoti azibweretsa magetsi pamodzi, kumene kukupereredwa azitha kulandira kapena azitha kugawirana kapena azitha kugulitsana magetsi amene wawa, ndezithandiza kunena kuti pa mayiko amene wawa aliyense aziona gawo lake kuti kodi ine ndikupereredwa pati, anzanga wanga ndithandize motani, kapena tione magawo ena ndi ena ati oti tionjezere kapangidwe ka magetsi mdziko. Ndi zinthu zofunika kwambiri, chifukwa ndiye kuti ngati chigawo cha Africa mayiko akhala akunyamulana limodzi, popeza magetsi ndi gwero la chitukuko. Ngati magetsi palibe, ndiye kuti chitukuko chikhala chavuta. Zikatero, ngati mayiko agwirira ntchito limodzi, ndiye kuti azidziwa kuti kodi mbali imene ikufowoka nditi kuti tiyilimbitse, kodi dziko ili lafowoka mbali iti tithandizane, awa afuna magetsi ochuluka bwanji tithandize, magetsi amene tinawowa ndiokwana kapena ayi, kapena tachulutse motani. Nde izi zinthu zofunika kwambiri, popeza mphamvu zonse akaziphatikiza pamodzi zithandizira kuti mayiko amu Africa awa, makamaka 12 amene wawa, akhale ndi kuthekera kofikira anthu awo komanso kukhudza magawo ena ndi ena amene anali operewera kumbali ya chitukuko cha m'mayiko amene wawa, komanso kuonetsetsa kuti akutukuka mofanana, mogwirizana, atagwirana mikono, makamaka m'magawo amenewo. Amene mtolankhani wathu Beatrice Mwape amene tili limodzi kuno kubwalo la ndege la Kamuzu International Airport. Komatu president wa dziko lino Dr Lazarus McCarthy Chakwera komanso mayi wa dziko lino Madam Monica Chakwera afikatu mdziko muno kuchokera mu mzinda wa Dar es Salaam, komatu a president anakhala nawo pa msonkhano umenewu ukambirana za mphamvu za magetsi. Nkhani imeneyitu adayikambirana kwambiri pa msonkhano wina, makamaka mbuyo, makamaka mayiko amene mabungwe makamaka Africa komanso World Bank kulengeza nkhani imeneyi kuti mayiko a Africa afuna kuti awapatse mwayi okambirana nkhani zosiyanasiyana zokhudza mphamvu za magetsi, kuti pa ubale wawo ndithu. Ayi, maikowa adzikambirana kuti kodi magetsi angapite bwanji patsogolo kuti chitukukoso chipite patsogolo m'maiko awo. Umadziwa, dziko lililonse limakhala ndi masomphenya. Kuno ku Malawi tikuyena kwambiri za masomphenya aja a 2063, yomwe tinayigawanso m'magawo osiyanasiyana mzaka 10. Ndiye kuti zaka 10 zimene zitheke bwinobwino, mphamvu za magetsi zikuyenera kukhala patsogolo kwambiri. Chifukwakenso a President akuyika kwambiri patsogolo nkhani imene ya ATM strategy, kunena kuti nkhani za malimidwe zipite patsogolo. Koma tikaonanso kwambiri, mzanga Beatrice, ulimi umene usingapite patsogolo ngati nkhani za magetsi palibeponso ya, chifukwa pafuna kumapanga process katundu osiyanasiyana. Nkhani za zokopa alendo sizingathekenso ngati palibe magetsi ayi. Nkhani za migodi sizingatheke, muchionafotokozera kuti ngati palibenso magetsi ayi. So kuti mkumano umene akana wa President kumeneko ku Dar es Salaam ndiofunika kwambiri, chifukwa kuti ukukomera Malawi onse, pa kuonetsa kuti kuchitipa mpaka ku Nsanje ayi, aliyense akhale ndi mwayi wa mphamvu za magetsi, kaya ndi magetsi a solar, kaya ndi magetsi amenewa a ESCOM amene timaona mawaya amenewa, awafikira anthu amenewa. Ndi Mission 300 ukayiona, anthu 300 million ndi anthu ochuluka kwambiri, mzanga Beatrice. Anthu 300 million ndi anthu ochuluka kwambiri, ndi ochuluka ndithu, makamaka tikaera kumene angakhale nako atakhala ndi mphamvu ya magetsi imeneyi, makamaka m'magawo osiyanasiyana achitukuko. Mongofotokoza eti ku Africa, ngati ku Africa kunoko anthu ambiri ndi alimi, kuphatikizapo ku Malawi. Kawirikawiri timati tikalima kapena alimi akalima katundu, chamangogulitsa mmene alili, soya angopunthapuntha kugulitsa. Akapeza magetsi amene wawa, ndiye kuti ndi kudzera m'mafakitali atha kungonjezera mphamvu za katundu wawo. A Ministry of Trade, unduna za malonda, amalimbikitsa value addition, tionjezere mphamvu pa katundu amene tikupanga. Koma tionjezera bwanji ngati kuthekera kuti mafactory akhoza kupanga maplastiki abwino kapena mopakilira katundu mwabwino alibe? Zitheka bwanji ngati palibe mafactory kaya ndi ogaya katundu aja, oti apange power mafactory ogaya katundu aja? Nde monga ufotokozerapo kuti mphamvu zimenezi, anthu 300 amene wa mu Africa 300 million. 300 million, inde, atakhala kuti magetsi amene wawo ali nawo, aliyense ali nawo, kubweretsa mphamvu ziya pamodzi, nde kuti atha kutukuka mosavuta, chifukwa aliyense akhala ndi gawo lake loti apange potengera ndi zimene amachita mtsiku ndi tsiku, kani magawo azaulimiwa. Mongotambasulapo nkhani ya zokopa alendoyi, pali anthu amene amapanga katundu osiyanasiyana kudzera kudongo ndi magetsi amene amapukusa mamashini amene aja. Kupeza mwina anthu ochoka maiko akunja akubwera mdziko muno, akudzagula katundu zimene katundu amene ujayo, zikutanthauza kuti zamtukula munthu wina wake kudzera mu kuthekera kwa mphamvu ngati zimene zijazo. Ndi zofunika kwambiri popeza aliyense mphamvu yake payekha payekha, zikabwera pamodzi zithandizira ndithu kuti anthu akhale otukuka mu Africa muno. Zanga Beatrice, timakamba kunati President Chakwera a dziko la Malawi anachitanso mwayi kumana ndi a President a dziko la Zambia, aneba. Nzofunika bwanji zimenezi polimbikitsa ubale okaife Malawi ndi Zambia? Kwinanso ena amayankhula Chinyanja kumene, kumene Chichewa chimene ndifanikana kwambiri. Nzofunika bwanji kuti ubale mulimbikitsa pali mayiko amene awiri amene? Izi zinzofunika kwambiri. Maubale omanga ndi mayiko ozungulira ndofunika kwambiri, chifukwa tikaonetsetsa mayiko amakhala kuti agwira ntchito zawo mofanana, unafotokozera pena ziyankhulo zimakhala zikufanana. Tikayang'ana kumbali ya Zambia, pakadali pano kukachina Mchinji Mwami One Stop Border Post. Cholinga chimene anamangira zimene chonena kuti nkhani za malonda zikhale zikuyenda bwino pakati pa dziko la Zambia ndi Malawi. Apite Amalawi akagule zinthu ku Zambia mosavuta, Azambianso abwere kuno adzagule zinthu mosavuta. Ndi kukhalirana pansi ndi kukambirana pakati pa atsogoleri amene wawa ndi chinthu chofunikira kwambiri, popeza apeza njira zabwino kapena akambirana mfundo zogwirika zimene mayiko, anthu a mayiko awiri amene wawa angagwiritse ntchito kuti adzitukule okha, mayiko amene wawa, anthu apaokha paokha, komanso kuthandizira ku chitukuko cha chuma cha mayiko amene wawa, popeza poyerekeza kuti ngati nkhani za malonda zikuyenda bwino kwambiri pakati pa mayiko amene wawa, zosavuta kuti anthu onsewa athe kuchita bwino, popeza akhala dziko la Malawi kuthandizira dziko la Zambia, Zambia kuthandiziranso dziko la Malawi. Kuphati kupatula kuti kuthandizana pa chitukuko cha chuma, ndiye kuti ubale unso kupita uku kunkawo nukulirakulira kapena kulimbiralimbira, kuonetsetsa kuti makhalidwe ake tikukhala mwamtendere, mayiko a Zambia ndi Malawi akukhala mwamtendere, komanso anthu akewo akutukuka mofanana, komanso mokhala ndi mgwirizano kapena chimvano chabwino ndithu. Zikomo kwambiri, Beatrice Mwape, tiwankhani wathu amene naye kuno ku Kamuzu International Airport, mu mzinda wa Lilongwe, komatu kuchingamira President wa dziko lino, Dr Lazarus McCarthy Chakwera, amene wafika pa bwalo limene la Kamuzu International, kufika kuno kumudzi kuchokeratu ku Dar es Salaam mdziko la Tanzania, komatu anayenawo pa msonkhano wokambirana za mphamvu za magetsi imene kuti Mission 300, msonkhano omwe kwabweratu atsogoleri 20, 12, kukambirana ndithu za nkhani za mphamvu za magetsi, kuti kodi nkhani za mphamvu za magetsi zipite bwanji patsogolo m'mayiko amenewa amu Africa, ndi thandizo lochokeratu ku World Bank komanso African Development Bank, kuonetsa kuti mayiko amu Africa akupitanso patsogolo, zinthu zikuyenda bwinobwino ndithu. Mukudziwa, nkhani zipatalazi zimene zili madera akumidzi kuno ku Malawi nazo zimafunikanso magetsi, kulanga kuli akatemera osiyanasiyana. Akatemera amenewa amafunanso azisungidwanso malo abwino, choncho magetsi ndiofunika pena paliponse mdziko muno. Ndiye mujanenera President a dziko lino ku msonkhano umenewu anayankhulapo, mungatenakale kuti akufunitsa kuti pofika chaka 2030 anthu ndithu 70 mwa anthu 100 aliwonse kuno ku Malawi adzakhale ndi mwayi okhala ndi mphamvu za magetsi. Ndiye pano mujanafotokozera a President ayi adakalitu ku waiting lounge kumene kuti afika kuti afotokozere kuti zina kuwalandira. Makamba kuti amene akuwalandira kumeneku ndi wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino amene wanditu Dr Michael Usi. Nthawi yonsetu a President akhale akutuluka mu chipinda chimenechi, nyamuka mti ulendo obwerera kupita ku nyumba ya boma ya Kamuzu Palace mu mzinda omwe uno wa Lilongwe. Ndimakamba kuti pasonkhana anthu ochuluka kwambiri amene ali pano ndithu kulandira President pamenetu afika pano ndithu pa bwalo limeneli la Kamuzu International kuno ku Lilongwe, kufika kuno kumudzi. Ndiye anthu chimwemwe, nyimbo, azimayi kuyimba kuti iyayi, mtsogoleri wathu, kunyadira kuti mtsogoleri wawo wafika kuno kumudzi. Ndiye ndimakamba kuti pali akuluakulu osiyanasiyana, nduna za boma, achiwiri kwa nduna, kuchingamira ndithu a President pamenetu afika pano pa Kamuzu International Airport kufika kuno kumudzi. Nkhani za magetsi, aliyense ngatikamba ngati kumudzi nafotokozera muja, masiku ano chitukuko chikufika madera osiyanasiyana. Ngati pali nkhani za misewu, kumene kwafika misewu chitukuko chosiyanasiyana chimatsatiranso kumeneko, kandi za zosokasoka zimenezi, makina alipo amagetsi, kandi kumeta kumene, kandi masaluni amene, magetsi ndofunira kwambiri. Aliyense amafuna ndithu chitukuko. Azimayi kuona tsitsi lawo alikonza bwinobwino. Aliyense amafuna kusirira amene amafuna ena ake amene amakhala kutawuni. Ndiye panopo tawuniyo ikufika kumudzi, kuti maproject osiyanasiyana aboma ajantiofuna kufikisa zitukuko madera akumidzi. Ndiye nawonso anthu aja amati akaona akutawuni nawonso afunanso kukhalanso chimodzimodzi. Choncho magetsi ndofuna kwambiri. Zanga kundiyang'ana Pirizi mwapi apa, magetsi ndofuna kwambiri ngakhale kumudzi, Pirizi. Ndiofunika kwambiri ngakhale kumudzi. Zimene timanena ti kumudzi anthu amalima, amapanga zinthu zosiyanasiyana zimene zinzongowathandizira. Mafuna kungotambasulirapo kuti bomaso mbali yake akhale kuyesetsa, makamaka kudzera ma makampani ngati a ESCOM. Posachedwa pataona ESCOM akufuna kuti ayambe kumasunga mphamvu yochokera kudzuwa, kani kumphepo, kumabatiri, maproject ngati amenewo. Cholinga chake nchonena kuti mphamvu za magetsi zikhale kuti ndi zambiri mdziko muno, zikuthandizira mwina magawo ena amene akuperewera. Nde magetsi kufunika kwake ndi kwakukulu kwambiri, makamaka pa nkhani zachitukuko, mafakitale, ngakhale moyo wa munthu. Kuchipatala ndi kuchipatala komwe kumakhala mamashini amene amayendera magetsi kuti anthu akhale ndi umoyo wathanzi. Nkhani yake ndi magetsi omwewa. Ndiye magetsi ndiwofunika kwambiri, ndipo msonkhano umene uwu ndiwofunika kwambiri popeza uthandizira kuonetsetsa kuti magawo amene amaperewera, makamaka kuti mayiko amene wawa akokerere kwawo, aonetsetse kunena kuti izi zikutheka. And tikaonanso ndi ndalama zimene dziko la Malawi lasayinira choka ku World Bank, ndiye kuti zithandiziranso kwambiri kuti $300 million zithandiziradi kwambiri kunena kuti magawo amenewo athe kuatukula ndi kuonetsetsa kuti anthu ambiri mdziko munomu akufikirika ndi magetsi. Kale mukumbukira pamakhala ma rural growth centers amene kumayikidwa magetsi, mpaka panopo zilipobe. Ndiye kuti ma rural growth centers aja akakhala kuti ndi ambiri, ndiye kuti zithandiziranso kunena kuti Anthu tokhaluka zimaononganso zanga Pirizi. Umaona bwanji malipali ngati mtolankhani, umatha kuwauza mutani anthu pa zimenezo pali ononga chitukuko chimene boma lapereka kale? Zimene zidi zakhala zikudandaulidwa, makamaka kuchokera kwa makampani ngati ESCOM. Ayika pholo apa, anthu abwera adzadula. Ayika mawaya apa, anthu atenga Amene misewu pena mwina. Akupita akukakwera. Ili ndi vuto lonena kuti ngati Amalawi nafenso tikuyeneka tikhale pasi, tiunike kuti kodi tikamapanga izi ngati dziko titukuka bwanji, popeza izi zikuyikidwa kuti aliyense athe kupindula. Tiyerekeze munsewu ayika magetsi, ukakwera kuchosa solar panel, ndiye kuti ndi mdima okhaokha, tisokoneza zinthu munsewu, kaya ndi ngozi kumene ndi zinzake. Ndiye ndikumbukiranso kuti apene ankakhazikitsa mabatiri amenewa, Dr Chakwera anapempha anthu ndithu kuti chonde, khalidwe lomanena kuti anthu boma likayika chinthu kupita kukadula, ndiye kuti tizibwezeresa tokha mbuyo, chifukwa malo monena kuti mwina boma likayang'ane zinthu zina zimene kapena magawo ena amene akutsalira, limabwereranso ndikupita kumakakonzanso zinthu zimene anakonza kale kuti pakhale kusintha kwina kwake pakati pa anthu. Ndalama zikanapita kwina zimene zabwino. Malo moti ndalama zikanakagwira ntchito zina madera ena, zikukabwereranso kukapanga zinthu zomwezo. Nde ngati Amalawiso ndi udindo ndithu onena kuti zinthu zimene zikabwera, ntchito zachitukuko zimene zikachitika, tikhale patsogolo kudzitetezera, popeza izizi sikuti zingothandizira ifeyo kapena tingothandizira ngati Amalawi pakanthawi kochepa, koma kupita mtsogolo mibadwo ikubwerayo iye idzadaliranso katundu yemweyo amene ayikidwa panopo. Ndiye ndizofunika kuti po tikalandira kapena pakabwera chitukuko ngati chimenechi, tisayang'ane pano pokha iya, tiyang'ane kutsogolo kuti tidzapindula bwanji, chifukwa tikagwetsa pholo pano, ndiye kuti zizibwereranso kusapanga nanga ana amene akubwera, mibadwo ina amene ikubwerayo, ndiye tidzavutika, idzakhala mdima ndi zina zotero. Ndiye zimenezi zimabwezeretsa chitukuko mbuyo. Pakati apempha kuti nthawi imeneyo kuti chonde, pakapezeka kuti boma layika chitukuko pena pake, tikhale ngati alonda tsopano, popeza dziko lindi lathu, tilibe dziko lina limene likuoneka, tiziyang'anira kusamala zinthu zimene zilimo. Thokoza kwambiri amene tolankhani wathu Beatrice Mwambe, amene tinali limodzi kuno kubwera ndege la Kamuzu International ku Lilongwe. Komatu president wa dziko lino wafika ndithu kuno kumudzi kuchokeratu ku Dar es Salaam ku msonkhano wokambirana za mphamvu za magetsi. Makamba kuti akuluakulu osiyanasiyana aboma ndaonapo, pali mlembi mu ofisi ya president, cabinet, amene ali pano, komanso nduna zosiyanasiyana za boma. Ndiye pano a president akutuluka tsopano kuchokera mlounge momwetu anali atafika pano kupumula pang'ono kufika kuno kumudzi. Tagwirana chanza ndi wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino, ndiponso aching'oma, a SPC, a Deus Gomba, kugwira nawo chanza akuluakulu amene afika pano. Ndi ayi, zikomo kwambiri, ndakulandira na president pamene mwafikanso kuno kumudzi. A president wabayibisa azimayi amenenso ali pano, amene akuyimba nyimbo zowalandira president kuti afika kuno kumudzi lero ku msonkhano wofunika kwambiri, msonkhano onetsa kuti munthu wina aliyense wakumudzi, kuchitipa mpaka na ku Nsanje, akhale ndi mwayi ndithu okhala ndi mphamvu za magetsi, mphamvu za magetsi zomwe zithandizire kaya ndi zamalimidwe, mphamvu za magetsi zomwe zithandizire za mafakitale, zonse zifuna kukwanitsa masomphenya aja a Malawi 2063. Ndiye pano a president akugwirana chanza ndi akuluakulu osiyanasiyana komanso amayi amene ali pano akuyimba kusanzikana nawo kuti ayi, zikomo. Inde, pamenepo a president kugwirana chanza, naona Jesse Kabwira, akuluakulu osiyanasiyana, azimayi kusangalala kwambiri kuti iyayi, a president takulandira. Ndi a president akuyenda pang'ono pang'ono, akugwirana chanza ndi amayi komanso abambo osiyanasiyana, achinyamata amene asonkhana pano pa bwalo la Kamuzu International. A president komanso mayi wa dziko lino kugwirana chanza ndi amayi osiyanasiyana, ena akuwabayibisa chabe, ena kuwagwira pa mkono kuti zikomo, zikomo, munabwera kudzatichingamira kuno. Zomwe zikuchitika ndithu pakali pano, president kugwirana nawo chanza amayi kwambiri. A president akuyenda kunjikati kumene kuli galimoto, ndipiti wa galimoto zawo limodzi ndi wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino, Dr Usi. Pang'ono pang'ono president anamutimvera asaba osiyanasiyana kunyadira kuti mtsogoleri wawo wafika no kumudzi limodzi no kufika kuchokera mu msonkhano wakulu kwambiri, msonkhano kuyambirana ku Dar es Salaam, mdziko La Tanzania. Msonkhano umene wafika atsogoleri osiyanasiyana, atsogoleri 12 ichu. Apa tsopano President kugwirana chanza ndi wachiwiri wawo Dr. Usi. Ndiyayi, zikomo President komanso mayi wa dziko lino. Tsopano akwera galimoto pang'ono pang'ono, pang'ono pang'ono ndithu kulunjika pita ku nyumba ya boma ya Kamuzu Palace mu mzinda umenewu wa Lilongwe, atawachingamira achiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino, nduna zosiyanasiyana za boma, mamembala a chipani cha MCP amene afikanso pano, achiwiri kwa nduna amenenso afika pano osiyanasiyana. Pali khwimbi la anthu lomwetu linafika pano zachingamira a President omwe ndithu afika kuno kumudzi. Timakamba msonkhano umene uchilenga chakwambiri kuonetsa kuti anthu 300 million amuno mu Africa akhale ndi mwayi okhala ndi mphamvu za magetsi. Ndiye pano ayi, pang'ono-pang'ono chithunzimo ndimeneyo ndithu, galimoto zomwetu makamaka ndipiti wa galimoto za mtsogoleri wa dziko lino kuchoka pano pa bwalo la ndege la Kamuzu International kuno ku Lilongwe. Ndiyenso momwe zili pano, tikatere ifenso tikuperekeni maka tithokoze kwambiri kwanza athu amene nawo limodzi kuno kugwira ntchito imeneyi, komanso tiyamike ife munali pamenepo kutsatira zonse zochitika kuno kubwalo la ndege la Kamuzu International kuno ku Lilongwe. Choncho tikuperekeninso m'manja mwa anzathu kukwacha komanso kuchichiri mu mzinda wa Blantyre. Kunali ndine Mayeso Chikhadzula, makoma nonse. Osayiwala kupanga subscribe ku channel ya AMTV Malawi.